10 imponujących rezydencji polskich polityków. 10. Dom Donalda Tuska. Donald Tusk jest w polskiej polityce od lat. Obecnie jest ponownie premierem polskiego rządu. Wcześniej pełnił funkcję przewodniczącego Rady Europejskiej. Wiele osób myśli, że Donald Tusk mieszka w eleganckiej willi, przypominającej pałac. Tusk jednak nie mieszka ani w dużym domu, ani w pięknej willi gdzieś na obrzeżach Trójmiasta. Donald Tusk mieszka w skromnym mieszkaniu w Sopocie. Dom z zewnątrz nie wygląda imponująco. Jest to dom wielorodzinny z wysokim dachem. Wygląda skromnie, ale schludnie. Mieszkanie mieści się na parterze, w zniszczonej kamienicy, na elewacji której można było znaleźć dziury po kulach z czasów II wojny światowej. Do dyspozycji ma ponad 60 m2 i 3 pokoje. Donald Tusk wrzuca do internetu zdjęcia z wnukami. Na zdjęciach z Instagrama można dostrzec też to, jak wygląda w środku mieszkanie Tuska. W mieszkaniu Tuska jest bardzo dużo książek. W salonie ustawione są regały. Tusk stawia na wygodne meble, sofę, która pomieści Tuska i jego wszystkie wnuki, a także fotel, w którym lubi przesiadywać. 9. Rezydencja Bronisława Komorowskiego. Buda Ruska to niewielka miejscowość na Sejneńszczyźnie, w województwie podlaskim. Wieś słynie z faktu, że założyli ją w XVIII wieku staroobrzędowcy uchodzący z Imperium Rosyjskiego przed prześladowaniami religijnymi oraz z tego, że tu swój dom ma były prezydent Polski Bronisław Komorowski. Przez wiele lat komorowscy przyjeżdżali latem na wakacje do pięknego drewnianego domku, ale w 2018 roku zdecydowali się zbudować nowy, murowany. W miejscu starego domu powstał nowy budynek stylizowany na dworek. Budynek jest piętrowy i bardzo ładny. Ma białą elewację i zielony dach. Znajduje się na końcu wsi za górą. Niedaleko jest jezioro oraz rzeka. Posiadłość nie jest ogrodzona. Budynek od oczu wścibskich przyjezdnych chroni szpaler drzew. Ponadto przy drodze wjazdowej na jednym z drzew znajduje się niewielka tabliczka. Gospodarze proszą, aby uszanować ich prywatność. 8. Dom Jarosława Kaczyńskiego. Prezes PiS Jarosław Kaczyński od lat mieszka w tym samym domu, na warszawskim Żoliborzu. Jest to najbardziej strzeżony dom w Polsce. Jednak patrząc na budynek z zewnątrz trzeba przyznać, że nie wyróżnia się niczym szczególnym i wygląda jak wszystkie w tej okolicy. Przechodzący obok domu Jarosława Kaczyńskiego mogą dojrzeć zniszczony, stary dach i zaniedbany płot. Willa przy ulicy Mickiewicza na warszawskim Żoliborzu to pół bliźniaka, a jego powierzchnia sięga 150 m2. Zgodnie z oświadczeniem majątkowym prezesa PiS, Jarosław Kaczyński jest właścicielem 1/3 domu. Z kolei cała nieruchomość wyceniona jest na około 1,8 miliona złotych. Jarosław Kaczyński sam nieraz przyznawał, że jego dom urządzony jest skromnie. W 2023 roku w sieci pojawiła się informacja o możliwości kupna połowy domu bliźniaka, w którym na co dzień mieszka prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński. W mediach społecznościowych lotem błyskawicy rozeszło się zdjęcie żółtego banera z napisem „Sprzedam”. 7. Willa Romana Giertycha. Giertych wraz z rodziną mieszka w podwarszawskiej miejscowości Józefów, około 15 km od stolicy. Okazała biała willa, przypominająca nieco pałacyk, jest położona w zamożnej części miasta, w otoczeniu sosnowego lasku. Rezydencję okala wysoki biały płot, dzięki czemu gapią ciężko jest zobaczyć, co dzieje się na podwórzu. W willi Giertycha co roku hucznie obchodzono urodziny żony mecenasa, Barbary. Wówczas do tej niewielkiej podwarszawskiej miejscowości zjeżdżały się tuzy ze świata showbiznesu i polityki. Ponadto polityk kupił willę we Włoszech, zaledwie 70 km od Rzymu. Nieruchomość adwokata Romana Giertycha znajduje się w miejscowości Velletri. Dom wraz z dużą działką otoczony jest wysokim murem. Na posesji znajduje się także mały basen. Największą zaletą i atrakcją domów w większości letnich rezydencji znajdujących się na obrzeżach Velletri jest piękna, gwarantująca całkowity relaks okolica, cisza i malownicze widoki także w drodze do Rzymu. 6. Rezydencja Janusza Korwina-Mikke. Janusz Korwin-Mikke jest jedną z najbardziej kontrowersyjnych postaci na polskiej scenie politycznej.
Wiele osób zastanawia się, jak mieszka polityk ze swoją młodszą o 44 lata żoną, Dominiką Korwin-Mikke. Jak wynika z oświadczenia majątkowego, Janusz Korwin-Mikke jest jednym z najbogatszych polskich polityków. Jest właścicielem 6 działek oraz współwłaścicielem jednej. W oświadczeniu majątkowym oszacował wszystkie na około 8 milionów złotych. Jeszcze kilka lat temu, w okresie wykonywania mandatu europarlamentarzysty, Korwin-Mikke mógł pochwalić się wyjątkowo charakterystyczną nieruchomością, willą Benkówka w Józefowie, zaledwie kilka kilometrów od obecnego miejsca zamieszkania. Drewniany, pomalowany zieloną farbą dom został jednak sprzedany, co przyznał sam polityk. Janusz Korwin-Mikke mieszka obecnie w podwarszawskim Otwocku. Dom ma 188 m² oraz wart jest blisko 1 000 000 złotych. Uwagę przykuwa pokaźna kolekcja pamiątek, szczególnie zabytkowe szpady i pistolety. Na ścianach uwagę przykuwają liczne portrety polityka. Centralny punkt salonu stanowi zaś keyboard, na którym okazyjnie grywa polityk. Choć dom robi wrażenie, to nie ma w nim przepychu ani luksusu. 5. Posiadłość Janusza Palikota. Janusz Palikot to były polityk, znany na polskiej scenie politycznej z kontrowersyjnych zachowań i wypowiedzi. W 2015 roku zakończył jednak swoją polityczną karierę i z powrotem zajął się biznesem w branży alkoholowej. Posiadłość Palikota znajdziemy w okolicach wsi Dzierwany, województwo podlaskie na Suwalszczyźnie. Do posiadłości byłego polityka prowadzi wyboista droga z kamieniami. Na działce znajdują się liczne zabudowania, a sam dom to odrestaurowana drewniana chata. Posiadłość ma rustykalny charakter. Wewnątrz panuje surowy klimat. Dużą rolę odgrywają tu drewniane elementy, ale uwagę zwracają także świeczniki, kamienny kominek, duże okna i stół. W domu Janusza Palikota nie brakuje także książek, które wręcz wypełniają przestrzeń. Jak się okazuje, wieś Dzierwany, w której Janusz Palikot mieszka z żoną i dziećmi, poleciła mu przed laty sama Kora. Janusz Palikot ma 3 domy. Oprócz tego na Suwalszczyźnie ma jeszcze dom w centrum Warszawy oraz na Starówce w Lublinie. 4. Willa Pawła Kukiza. Paweł Kukiz może się pochwalić naprawdę atrakcyjnym miejscem do życia. Chociaż polityk sporo czasu spędza w Warszawie, jego główny majątek to gigantyczna willa. Dom Kukiza znajduje się we wsi Łosiów w województwie opolskim. Rozmiary posiadłości są imponujące. Budynek mierzy aż 450 m². Poza tym przynależy do niego spora działka o powierzchni 0,6 hektara, która jest warta sporo. Wartość domu Pawła Kukiza to mniej więcej 1,5 miliona złotych. Ogród Pawła Kukiza to prawdziwa perełka. Na jego działce znalazło się miejsce zarówno dla roślin, jak i pasieki. Ponadto za domem polityk ma otwarty basen. Paweł Kukiz rzadko pokazuje wnętrze swojego domu, w przeciwieństwie do jego córki Poli, która często robi sobie zdjęcia w luksusowej willi i zamieszcza je w mediach społecznościowych. Można zauważyć, że w środku dominuje marmur i drewno. W salonie znajduje się też sporo pamiątek, zdjęć i płyt, które pięknie prezentują się na ścianach. 3. Rezydencja Kwaśniewskich na Mazurach. Posiadłość Kwaśniewskich w okolicach Ostródy ma 20 hektarów, dostęp do lasu i jeziora. Dom utrzymany jest w rustykalnym stylu, sporo w nim drewna. Elewacja wyglądem przypomina stare mazurskie chaty. Sama rezydencja ma około 200 m². Oprócz głównego budynku mieszkalnego, na terenie można odnaleźć mniejsze dla gości i służby, prywatną drogę, parking i okazały ogród. Do tego basen i oczko wodne. Na miejscu jest też kort tenisowy. Nie wiadomo tylko dokładnie, skąd wzięli pieniądze na takie luksusy. Były prezydent konsekwentnie nie ujawnia, gdzie i ile zarabia po odejściu z urzędu. Jak ustalili katowiccy prokuratorzy prowadzący śledztwo w sprawie majątku Kwaśniewskich, były prezydent tylko w 2006 roku zarobił 885 000 złotych, pracując m.in. dla wielkiego banku Goldman Sachs. Sam Kwaśniewski przyznał w 2023 roku, że jego emerytura wynosi około 12 000 złotych. Drugie mieszkanie Kwaśniewscy posiadają na warszawskim Wilanowie. Co oczywiste, nie może się ono równać z mazurską rezydencją.
Ponadto para miała być właścicielami ekskluzywnej willi w Kazimierzu Dolnym, w kontekście której śledztwo prowadziła prokuratura pod kątem okoliczności zakupu willi. Jednakże sprawa została umorzona z uwagi na brak dostatecznych dowodów na nielegalność przedsięwzięcia oraz ukrywaniu majątku przez Jolantę i Aleksandra Kwaśniewskich. 2. Dwór Radosława Sikorskiego. Radosław Sikorski jest w posiadaniu dworku znajdującego się we wsi Hobelin. Ogromna nieruchomość polityka znajduje się w urokliwej wsi nieopodal Bydgoszczy i jest otoczona parkiem. Ma imponujący metraż, bo aż około 800 m². Została ona nabyta przez nieżyjących rodziców Radosława Sikorskiego pod koniec lat 80. XX wieku jako zrujnowany klasycystyczny dwór, który wymagał generalnego remontu. Znajdował się w opłakanym stanie, jak wiele podobnych zabytków u schyłku komuny. Zgniłe podłogi, zamiast okien dziury, walące się stropy i zdezelowane schody. Majątek po wojnie został znacjonalizowany przez komunistów. Umieścili w nim biura PGR-u. Radosław Sikorski uratował budynek i wyremontował. Teraz mieszka tam wraz z żoną. Prace nad remontem zabytkowego dworu w Hobielinie trwały 15 lat. W dworze Sikorskiego znajdują się takie przedmioty jak kościelne organy. W skład posiadłości wchodzi również m.in. ogród, leśniczówka, staw, winnica i młyn wodny. W oświadczeniu majątkowym polityka obecna wartość zabytkowej posiadłości szacowana jest na kwotę 4 milionów złotych. 1. Nieruchomości Daniela Obajtka. Obajtek należy dziś do najlepiej zarabiających osób w Polsce. W kilka lat zarobił miliony złotych. Inwestuje m.in. w nieruchomości. Majątek Daniela Obajtka jest obiektem wielu kontrowersji. Wielokrotnie stawiano publiczne pytanie, jak on to robił, że z tych pieniędzy nie tylko utrzymał siebie i rodzinę i odkładał oszczędności, ale kupował kolejne działki i domy. Obajtek odszedł z pracy w Elektroplaście, gdy wybrano go na wójta Pcimia. Wtedy też jego wujowie, właściciele firmy, jako pierwsi zaczęli zastanawiać się, skąd u niego pokaźny majątek. Co istotne, Obajtek został właścicielem niektórych domów i działek jeszcze przed objęciem posad w Enerdze i Orlenie, kiedy był wójtem Pcimia. W latach 2006-2015 z pracy w gminie i najmu Obajtek osiągnął bowiem łącznie około 1,5 miliona dochodu. Według wyliczeń Daniel Obajtek posiadał lub posiada 15 nieruchomości. Lista jest dość spora i są to m.in. dom z gospodarstwem w Stróży, działka z 4 domami letniskowymi w Kopalinie, rezydencja w Łężkowicach, która może być warta około 5 milionów złotych, działka z domem w Lanckoronie oraz 2 inne działki w tej miejscowości oraz dworek w Borkówku. Jedne z jego najnowszych zakupów to apartament w Warszawie o wartości 1,2 miliona złotych i pensjonat w Łebie.